Apran si kada ko ipon sme karon pajir lo nili si a comments long lo Arjun so timung pi alang li pen si comments pi don lo Karbi Anglong la ben ke Meghalaya alam aputhak than vek thapu alang li pen comments pi page same ni le bang so aputhak ke nali to pen chiki je than ji pulo sitame alang li hin ben same comments pi don thek pot choro par pik lo eridum che thanam nang eridum kadu ko bi same thek long prong non hechong tapat ahin pen eridum birta long pon lo hadak Enut Karbi akote Orivel timung alang li Apran dam nang chui lo Meghalaya la ben ke pu West Karbi Anglong tapat matela block 1 block 2 area lom lo la border area lom lo hadak cheteng kheng dut lo lapu Karbi Anglong nat tapat asor la ben ke hapunat Meghalaya nat la bangga puni pine alam ki klang ibangela non sokerot apor lo hapunat lo la si halal la bangga asor tumang matela Meghalaya asor tumbang hadak adim Alamki gitu di malang itu mambang si sok same rot pondera sono nili kacini etengela sono amat si bang solong lagi komani ahem pucini pamembela lapunat Karbi Anglong tum stame mate tapat sort stame nili tuma border lang pulo laben ke lason tak lo hapunat lapanggap asort stame mate la Meghalaya sort stame nili tuma long lilang lapulo la sopul si itu tumang charge nang jibangke kopi porsi non anstame bangso border Alamki do berlo la bangso border Alamki ke klang ke lagen monchol lap kali litum hudpen hud litum arju ponong wer hala Assam ben Meghalaya ke chekak hudpen sitame lahaya Alamki ke do pon bomlo 1972 aningkan pen non ansame alam ke so pondek thela kadu ko pen long krehini ne do bon son alam kido la border issue samela long truck an bang ke pachun pon elo so pon elo samela long truck dolang pu non an samela long truck di mang ke ko soang deng antong Meghalaya ne ko soang deng antong Karbi Anglong ne labang so lama ke so pame melang pachun pame melang labang so pachun pame me a joini si non lahaya lam same klang nang kok lo non het chot lapugli lo batai lo asi Kechokche ke ili rongarat ki kali lo ilitum phan nang thak pami meddet lo protangte ilitum border ilitum phan nang than pami mi protangte laben ke ilitum Assam nat Kechokche chol lapukali hapunan Meghalaya sor same Kechokche do lage anang litum same ame thang border chi chini pami meddet polo sonta taxi Assam sor si tame ame thang border bang chi chini pami meddet polo aprang pen same bangso adim bang alam do ver lo protangte arlenge thitum asai ke akam ke lahai ai issue ke pachun nang ji hanlo konarsi border issue ke doma lahai alang litum kelang nang ji kenang sot saminon litum thek bonong ji litum a politician litum a leaders atum alang litum busy pick kupina lo plotang de la problem ke solve nang ji anat bang kali alang litum ke busy lage election ke chipa hai ji phanok se ki busy nalitum thek bolong ji kai ki same alang litum mass joining laben ke program a meeting phan ke alang tuma pordu laben ke vote ke chokhang ji phan same a pordu same Karbi Anglong long program a kisung do pik Karbi Anglong long kichun chi ason same do pik Karbi Anglong asora ke mang kichun chi ason do pik sitame hala hai bang ke claim klisi la election ko son si chi phai ji ma pusi alang litum bang ke jakong an same jakong horang an same hapun asi padam la asi real issue ili tumbang ke election ke to alang tum no si ki claim mission no plutang te automatically se alang tum hide po sami non bang ke alang li tumbang important ki pike lage hala election ko son si haijima hala ban si important and wrong alang li tumbang ke la main problem Karbi Anglong long ppia problem do ma hala bang ke alang tum important and that la support lo la si tumang thek bonong lo la support si non nason junoda kabirta same ilitum arjupon nang kok lo athe ilitum leaders atum ki claim ki pa oi pot ilitum madu phan same ko ya thaiwe ilitum phan nang ki protect nang jibang komalo lotangte la council long ke do leaders tum an se ilitum mal same na protect nang po CM pen nang lok EM pen nang lok MLA pen nang lok alang tum si BD ri nang po ko son BD pen si lahai pen ki chipa jok jima ko son si nili rat lahai kisung pen jok jima po kai ki same matha nang po non mage election ke chipa haji phan lok si alang itu make ki bisi claim nang po election ke chipa haji phan same alang claim nang po stame
hala Karbi Anglong main issue bangke pachun bek nang ji border issue chot kali ilitum nong exam issue do pek lang ilitum education system same kon si me lo nang ilitum sa theklong no LP school long government LP school long protangte ada teachers kadure pendang nok exam do na si main issue phan bang langli si hala election bang pathim manak lahalo ningoi me me lam bangke hala ilitum councilor sortum step deng ponsi la Assam सरकार पेन स्टेट गवर्नमेंट पेन चिंगवाई सी कोसन से हाल है बांसो आदिम आलांग तुम लासन आ प्रॉब्लम के सोल्व थे जिमाल हाई चिंगवाई नंग जिपोलो समय आलांग तुम हाई बांस समय क्लेम थे आलांग तुम जोंग सी ला असम आ गवर्नमेंट पेन मेघालय गवर्नमेंट चिंगवाई चिंगसाई पा मे पेन ला बॉर्डर बांग चे थक पा मेलो प्लोटांग ते पिलर समुखा आलांग तुम पारजा पा मेलो प्लोटांग ते कंफ्यूज अवेलो pu Karbi Anglong rat tum stame oh lan ke ne hoilo pu chini wet po lapeng hapu Meghalaya sort stame chini wet po asialang li tumang bong talks ke dogi ke nang sot talks ke dobom thai lot stame la hai issue bang ke non stame dolang alang tum talks do chot ke chok chalang li tum hadak dam si la map an stame alang tum selam pa minang ji aprang ban map do thai lo stame hala bang ke kalider nang po la non akimi si alang itum map monte la boundaries tame selam pa mi nang po lalu plutang te hapu rat tame confusion avelo lapu rat tame confusion avelo police forces atumang ke asai chiklembom lo stame alang litum ta chini ne mentu tong hapu rat pen punat arat mentu tong lam ke che pho pone mentu tong ke che theng ke che chok pone mentu tong alang litumang bong ron ke dopone thangna tarang tum same chini ne wai fit same dopon wer dekte kon si alang litum ta ke do dun det po kon si protection ki pi det po la si main important bangke pu Assam sarkar la benke Meghalaya sarkar alang litum chingwai si border selam den non isi permanent fixed border selam den non la lupru tangte thang ki sung stame avelo non marke hala bang so de madela Tapat along ada border along bangke curfew dopon lo lapu arat la bang hapu arat Kacharvo ka vede ji Aphan sitame nili relate hot lo halai bangke kon si alang itum same duty ke dotet po on si curfew ki pidet po hada ka rat tum phan isi permanent solution pilop lotang te isi ya ki mi do po lason ka phere me pen lok ke dunang ne lo non ke mentu tong kopi pune lason ka phere se me do ko lo lapu ili tumna same ka phere do po hapuna da sort same ka phere do po la supposil hai ka vede ji phan ke la pen ke pupu ka cheme sen ji phan ke la ke komala ar pupu lo tang te leaders tum lo hapu leaders la pen lapu leaders la pen Karbi Anglong under si ke do pot step ke deng cheng nang ji ke le council tum si bang so aputha bang ke step deng nang po ala tum pen si action enang po p action si enang po ma ko son sil hai a problem ki solve po ma lai matha ponang ji hapu leaders tum same inspection bang nang ji la pen ke la punara leaders tum same damang po la pen ke pupu leaders tum chitong si hadaga rat tum pen same kai ke same chingki je thanai same pado ponang po government tum bang so puthak chini ne la pakali alang tum chini stame a process bang alang tum bang so a problem ke pachun ji bang alang tum apor en ong chatiti la tet kali kaprek long same alang tum bang apor en red lahan lo chok che bang ke labang so pachun thek thiang ku si kaprek alam bang itu marjuna kok titi alang tum bang so puthak same chingwai bom thai lo mene chingwai ching elo thai lo mene same ke padera joini alang tum election pan si focus rong a joini ke padera joini si non lahai lam same klang nang dili kaprek alam ke ning ji abilo muthe bang solam karjulong ban ni same ning duk lo athe ilitum amunit si Apran nam nang lo Karbi amunit si Apran nam nang lo tapi kedam tang same areng hu ki so bang ilitum lakha jok pot lo Apran kedam tang tum same do lo wai phitta halai tum same compensation people's main a problem bang ke pachun chela son lo asi ning oi me bang ke la lo alang litum election ke chipahai ji phan bang si focus chot koson si election hai nang ji ma lapan si alang tum Mathachot alang tumang matha tedet koson si Karbi arat Karbi kisung jok nang ji ma halabang matha tedet na sehen lo ning oi me lam bang ka prek bang ke ave na senili hin ben kachuning riji bang ke la lo iritum ithe ge ding arleng ge thitum ban same election han bang focus nang ni pokali election han bang focus nang po sitame aprang si ke halai Karbi Anglong long pipi ma problem ke do halai bang kelang sot especially la border issue kona nasi border issue do ma halai lang ra pachunon rat bang ke support ke do ek po
jong si halahaya problem pa so pilup lutangte rat kya ning samvek ko mat si labang so aputhak asai ki klema halat ban bang si wood ke job ningkang samben si ningaklong ben ningkang samben si wood same job lasi ri tumlong leader mesen nang ji pugela lo kai ki sna me tum che than bon lo eri tum phan nang cherai komji nang cherai komkita eli tum leader sambe lo la subosi e tum ke matha ke part si ke nang sot ko mat phan si leader ili tum hogjima ko mat pan sili tum leader ili tum bajima jong si ili tum nona tenglang lutangte ili tum la son border problem ma ke border issue ma ke to pon bom helang laben ke ili tum thi thide la bugali ili tum thi system thi bom lo la thi der a phi system thang nat system isi permanent solution ma ke ripon pedat la tai sining ko me melam la le tum che thanam chana ka pre video long tum che thanam bang ning thelo bangso video Karjulong pen arlenge thitum same la border issue alamang ke pachun nun po pusi etum bangso aputhak priority people pusi important people pusi non son birta bangke mokibang jilang arni bangke arjulong le lo pusi ni li ning thelo athe etum ning duk meme ilitum methang Karbi si Apran Kedam ke arjulong lo pulotang te ilitum matha nangkok polage ilitum leaders pan ning je thele hebilo jong si lason alam klang bom lang protangte alang litum jong si non prap jin pen peni isi permanent solution walo protangte itum ningchi themela system thang not permanent solution ta avi compensation pichot protangte itum ningchi thi system ya le avi last in ningje dam chatpo puthot chetong thana ka pra video lo dome thang me card